Y for di trempan awe tanto polis como Departamento di Transporte Publico a implementa un ehercicio nobo pa stacionamento na waf. Tin menos espacio pa vehiculo di transporte publico debi na trabou na riba e Welcome Plaza. Awor, pa e proximo dia, e situacion mester ta mas aceptabel pa e grupo aki. Conhuntamente, pa mas cu aña caba, nos ta bezig ta mehorando e situacion aki na waf. Wat betreft ora cu e barco crucero nan drenta. Nos ta auto zich ariba e TNO nan e V-cars nan cu ta para aki banda. Dus y awe mainta ta un otro caso otro pa motibo cu dilanti di gate 1 tin nan ta bezig cu construccion. Dus nos a haya nos cu ya pa un siman largo caba ta brainstorm wak ki solucion nos por tin pa e paramento di e TNO. Anto nos a yega na un solucion cu awe mainta pa 5 or di mainta caba. Nos mester ta riba pia cu meneer Peterson y su ploeg pa tene e parkeerplaats pa riba di waf. Dus of nos por wak ta pa bou di ex ice plant pa tene liber pa asina cu nos por staciona e TNO, no? Anto, ja, mi ta spera cu nan por keda cla mas lihe cu ta posibel cu e trabou di construccion cu tin pa dilanti, cu nos por yega na un miho situacion pa cu e TNO nan por haya nan luga pa parkeer y duna e servicio na e turismo cu ta nos pilar. Nos tin casi un aña bezig ta trahando hunto cu amigo Belinda riba e sistema cu tabata bay feman, anto vooral entre e buschauffeur nan mes, hasta pleitamento, ta tin antes bringamento, cu cos asina. Y nos ta bin na hopi cu nos a dicidi di echt trece cambio den sistema, cual ta trahando tremendo. Minister ta na altura di dje y ta trahando hopi bon, pero awe nos a bin haya un tiki algun problema to eigenlijk cu door cu nan ta bezig ta cobando y bezig ta construi e Welcome Plaza. Anto e ta stroba e bus di para den unda nos tabata pone nan para. Y a base esey awor cu nos ta den e parkeerplaats patras di Diamonds International. Foi 5 or y mainta nos ta aki nan y otro wak mi no por laga luga un rato cu hende ta drenta aki den para to. Y nos ta usando pa bus nan so. Esey ta bon cooperacion di APA, nan ta fiando nos hasta e barricada cu nos ta usa. Nos tin casi un aña usando nan y ta bon bon. APA y DOW tambe, nos tin bon, nos ta sinta casi un bes den 6 siman, nos ta sinta hunto den reunion pa wak con ta bayendo y kico por bay miho. Dus e situacion aki nos lo tin awe y mañan, pues nos tin 2 dia atras di otro cu barco ta drentando. Y in the meantime nos ta sigui wak ki otro solucion nos por tin na caminda. Pero pa 2 dia nan aki sigur sigur cu e parkeerplaats aki lo wordo usa solamente pa e TNO duna e servicio na e turista nan di crucero.